Kitzaklox qeil naklish Isabel ta alang ut kikwan khunsh kulaal. Ebli reshkabal ut ebli rechalal ke rabin naqshnimal ushtan ki ush kresh bal qaqwa ut ke sao shorikin. Sashkwakshakli kutan ke kulak chishbanunki li circuncisión rel kulaal. Ut ke rakh kebal Zacarias chokshkawa reqaq lishtikwa. Awanan kichaqok lishna ut kishte. Inka akhwan mantishkabay. Kishte utre. Ma khun reb la kwech alal khokan tashkaba. Toharak deshpatsrel tikwa be wiki etali charu tarakh tishkawain dikulaal. Ankish pas kunch en salamche ut kishtsiba. Juan lishkawa uchishun lep kesach chol akta teon klire ki okwichek chi atinak utkishtikep shnimankiru li Dios ke chark shiu chishun lep irishkabal utzatkep ishtzulu Judea nasera iman chishunil ain chishun lep li kap inkre ke shties achole ka anchal rosh matan de kula alain banaklirok li qaqwa kwan krikin laksa Ratin likakwa Isa Juan kiste chakushi Keti kobres ruch veni kakwa Minarak marche pelao Yot kachole ut kaldakau Triho kata kwa katiwa Hatiam desias na Afrika kwa Tinang kakajo Triho kata kwa katiwa Hatiam desias na Afrika kwa Tinang kakajo Isa Juan kistere sinan Nikol bait kiwete nami Dok makwish kangkeli Jesus Saruchito jari sakatya Kiko kata kwa akiwa Hatian desias na Afrika kwa Tinang sakatyo Kiko kata kwa akiwa Hatian desias na Afrika kwa Tinang sakatyo O caminas koli San Juan Yakub siwa salita Cristo Mutyo chapis cholo banki Nakche pabang siruli pakwa Kiko kanta kwa kankiwa Hatian desias na Afrika kwa Tinang kakajo Kiko kanta kwa kankiwa Hatian desias na Afrika kwa Tinang kakajo Ubiating kechan na Juan Ore talil likyot kachole Tiho kanya ni pepabang Elak sachman kuy maklish maket Tiho kanta kwa kantiwa Hatian desias na Afrika kwa Tinang kakajo Tiho kanta kwa kantiwa Hatian desias na Afrika kwa Tinang kakajo Kapanan care kuntikwis Ipasyanis wan kinutsiku Utaan kisku siyeha Ni musikes
Isabe Ikokan Takwa Kakiwa Hajante Sias Na Api Pakwa Kilang Sakato Ikokan Takwa Kakiwa Hajante Sias Na Api Pakwa Kilang Sakato